Bonjorn. Bonjorn. Cossí vos apelatz? M'apèli Gérard Ferrand. Ont sètz nascut? Soi nascut dins un pichòt vilatge del fons del Segalar, que s'apèla, la comuna s'apèla Castèlmarin, e ieu soi nascut dins un ostal perdut que s'apèla Lo Pargue. Ah. En quina annada sètz nascut, lo jorn, la data? E soi nascut en 42, que comença a far qualques annadas, donc. E cossí se fa que sètz ara a Espaliu? Ben, lo mestièr, simplament. Donc, èri mèstre d'escòla. Lo primièr estatge que faguèri quand èri a l'Escòla Normala, lo faguèri al collègi d'Espaliu. Puèi après partièri un an a Requistar, partièri a l'armada luènh, a Berlin. Après tornèri e agèri un pòste 6 meses al fin fons del departament aval, dins una capitala que se sona Saint-Martin-Turripí de Monès Provençau. E i aviá pas qu'una carral per arribar a l'escòla. E puèi aquela escòla barrèt e me trapèri a Espaliu, sai pas cossí. Aviá ben demandat, de segur, mas sai pas. E sètz estat mèstre o professor? En primièr soi estat mèstre a l'escòla primària. Ai fach la classa de fin d'études, coma se disiá a l'epòca, los que podián pas continuar e que passavan lo certificat. E après sètz estat... E puèi, donc, aquelas classas dispareguèron, e dintrèri al collègi per m'ocupar justament totjorn d'aqueles que podián pas continuar, enfin, que l'institucion aviá decidat que podián pas continuar los estudis, donc apelavan aquò de classas de transicion. E aquò fèt aquò pendent un certain temps. E après, sai pas quin ministre arribèt e dièt: «Non, cal metre tot lo monde ensemble.» E ben, metèm tot lo monde ensemble. E dintrèri al collègi per la pichona pòrta per ensenhar las matematicas. Puèi, qualques annadas après, un de nòstres collègas, René Coudert, volguèt lançar l'opcion occitan al collègi. Èra a 2 ans de la retirada, o 3, sai pas quant, e me venguèt trapar e me demandèt: «Vòli lançar una opcion occitan, mès me'n vau lèu, me cariá qualqu'un per me remplaçar. E sabi que tu parlas la lenga, sabi que t'interèssas un bocin, es que vorriás prene aquela opcion al collègi?» La lenga la coneissiá, la parlavi un pauc, mès bon, l'aviá pas jamai escricha ni qué que siá, e la pedagogia de, bon, e li dièri: «Ò, ben, veirem ben.» E puèi, donc, quand partièt a la retirada, prenguèri l'opcion e continuèri fins a la retirada, donc. E après, Eliana me remplacèt, e après... E l'ensenhament de l'occitan se fasiá dempuèi tre la debuta, dempuèi tot lo parcors escolari del collègi? Non, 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 non. A l'epòca, i aviá pas que, quand comencèri, i aviá opcion en quatrena e tresena. Donc, faguèri dubrir après l'opcion en sieisena, cinquena. E après, i aviá tot lo cursus al collègi, mès pas mai. E i aviá un fum d'escolans, o? Aquò dependiá de las annadas, que podiá anar de sèt o uèch jusqu'a 20, 25, aquò dependiá de, sai pas que, s'agissiá que n'i agèsse un qu'èsse un bocin motivat e qu'èra un menaire e donc los autres seguián per anar amb el. E de qué fasiatz dins l'ensenhament de l'occitan? De qué i aviá coma matèrias? Non, pas que la lenga, ieu fasiá, Fasiatz de poèmas? I aviá 2 oras per setmana, donc, trabalh sur la lenga e... E fasiatz d'estudi de poèmas, d'òbras d'escrivans, cossí s'apèla? Cossí se passa? Non, d'òbras d'escrivans, non. Trabalhèri pas mal amb un libre qu'aviá estat fach especialament pel collègi, que s'apelava L'envòl de la tartana, un libre qu'es estat fach per Pecout, e que fasiá lo torn un pauc de tota la granda region occitana e de totes los problèmas de l'Occitània. E aqueste jove parlava plan la lenga? N'i aviá que si, arribava a parlar. Podiá respondre a de questions, après, tenir una conversacion, belèu pas. E i aviá un examen a la fin, un diplòma? Non, non, i aviá pas res. Si, las darrièras annadas, i aviá l'opcion comptava dins lo brevet dels collègis. Ah. Bon. E avètz fach quicòm mai per l'occitan, lo cercle, o? Ben, après, a la retirada, èri tranquille, e Eliana me venguèt cercar, a la demanda, belèu, de Simon Anglade, donc, es que se poiriá far quicòm sus Espaliu, perqué pas, non? Donc, montèrem lo cercle occitan, nos afilièrem a l'IEO, e fèrem de corses, fèrem qualquas animacions après, dins la vila. Qualquas velhadas, n'i a que dura totjorn, la velhada de Nadal. E aquò èra mai que mai que d'adultes, aquò? Ah, èra d'adultes que venián. Ah. E venián de pertot o sonque d'Espaliu? Oh, un mocin de tota la val. Si, tot a fait a la debuta, i a qualqu'un que venguèt del costat de Mur de Barrés, amont. Quand même. Èra un breton que voliá aprene la lenga, donc venguèt pendent un an, e puèi, per de rasons familialas o de santat, partièt. E alèra, cossí avètz aprés a parlar la lenga, vos? La lenga l'ai apresa al brèç. A l'ostal, los òmes, lo papè e lo papà parlavan occitan, la mamà e la memè parlavan francés, entre eles tot lo monde parlava occitan, mas a nautres, los òmes nos parlavan occitan e las femnas nos parlavan francés. Quò fa que quand dintrèri a l'escòla, èri bilingüe. E i aviá de monde, d'escolans que venián, d'enfantons que venián, que parlavan sonque l'occitan a l'escòla primària? Non, me cresi pas, non, mas tot lo monde èra un pauc coma nautres, parlavan e lo francés e l'occitan. Ah. E pensatz qu'aquela lenga pòt morir? Aquela lenga, coma tot çò qu'exista sus la tèrra pòt morir, mas es pas encara mòrta. E i a quicòm a far per cambiar las causas? Quicòm a far, e ben, sai pas s'i a quicòm a far, perque las causas que se desvelòpan dins lo monde son las que son transmesas. E la transmission de la lenga s'es perduda, bon. I a quicòm que se remet un mocin en plaça amb las escòlas bilinguas, tot çò, mas. E contunhatz de la parlar dins la familha, aquela lenga? Dins la familha, pas gaire, non. La femna la parla pas. Donc, si, ai lo dròlle, a fach los corses al collègi, e puèi el se servís de la lenga per son trabalh. Es istorian, e trabalha sus l'epòca medievala, e totes los documents de l'epòca medievala, eles son en occitan. Mas bon, es de l'occitan escrich, es pas d'occitan parlat. Donc, nos arriba de parlar sur de tèxtes de l'epòca medievala. E avètz notat de diferéncia entre l'occitan, la lenga d'òc del Segalar e la lenga d'òc d'aicí? Ah, bona question. Ieu que soi d'aicí, lo patoès de Cobison es pas lo patoès d'Espaliu. Alors, parlem pas del patoès del Segalar. Non, ieu me pau pas pausar cap de problèma, non. Parli l'occitan, ai un pauc virat, mocin, sur l'espalivés, mas pas gaire. Me pausa pas cap de problèma, quand parli amb qualqu'un, me comprenon tanben, donc es un faux problèma que lo monde se'n servís, que lor fa plaser. Ah, mon patois es pas lo mème. Ah, ce que vous faites, c'est pas du patois, c'est pas du patois, c'est de l'occitan. I a un conflit tot aquò. E quin es lo pus polit sovenir qu'avètz dins l'ensenhament de l'occitan? Un dròlle que, benlèu, un enfant, benlèu, que... Si, dins las premièras annadas, n'i aviá un. Me soveni pas, me soveni pas pus cossí s'apèla. El preniá un tèxte, perque a l'epòca aviá pas qu'un libre, donc un còp i aviá un tèxte qu'èra, cossí, anam dire, puslèu nòrd, tot a fait nòrd, mème lemosin, e el, quand legissiá, lo legissiá en lengadocian, coma aquò, un tèxte que coneissiá pas, donc aquí. E alèra, aprèp, vos volètz parlar un pauc de Vaylet, del fons, l'avètz conescut, Vaylet? Vaylet, l'ai surtot vist passar dins las carrièras d'Espaliu. L'ai rescontrat, benlèu un còp, mès enfin pas, pòdi pas dire que l'ai conegut. Mès donc, trabalhàvem amb Eliane al Cercle Occitan, e donc i aviá una bibliotèca Vaylet, donc aviá laissat a la vila una bibliotèca, e anèrem veire, nautres, çò que nos interessava a l'epòca, èra lo fons occitan. Donc, es a dire los libres e las revistas en occitan. E nos mainèrem que i aviá a costat d'aquò de tresòrs de libres. I a de tot, eh? I a 6000 libres, i a sai pas quantes de mètres cubes de revistas. I a donc una bibliotèca occitana importanta, 1000 libres e de revistas, mès a costat i a, sus totes los domenis, que siá l'istòria, la lingüistica, las sciéncias, la medecina, tot ce que vòls, i a una bibliotèca importanta. E après, en seguida, recuperèrem tanben totes los dossièrs de trabalh de Vaylet. Es a dire, qualques mètres cubes tanben. Mès aquí avèm entreprés un trabalh de, cossí en francés, un trabalh de titan. Donc, i a de dossièrs, de dossièrs, tot enmesclat. E aquò's mai que mai manescrits? I a de manescrits, n'i a d'autres que aviá donats a Picard. I a, donc, sèm en tren pel moment de classar, direm, aussi tot aquò. E mai d'aquò, me sembla qu'avètz agut un autre fons, non? Darrièrament. E darrièrament, Zefir Bòsc, donc, qu'èra lo nòstre vicepresident de l'associacion, e es el que nos aviá aussi ajudats, e ben, dispareguèt e nos donèt, el tanben, una gròssa part de sos dossièrs de trabalh. E donc, avèm ara un centre occitan sur Espaliu, sèm pas encara al nivèl del CIRDÒC de Besièrs o nimai des autres aval dins Pirenèus, mès avèm un fons important. E i a de monde que lo venon veire? I a fòrça monde que venon veire, i a, sèm, anam dire, un detzenat a trabalhar aquí, puèi i a de monde que venon regularament, que nos demandan aquò, aiçò, e là. E avètz acabat l'inventari? Pas tot a fait, quand même. Non, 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 sai pas se l'acabarem. I a un fum de causas. E aprèp, avètz de monde dins la familha qu'an fach las guèrras? La guèrra de 40, la guèrra de 14, o alèra l'Algeria? Non, la guèrra de 14, non. La guèrra de 40, lo papà i anèt, enfin, la dròlla de guèrra, e tornèt après. E anèt a... Vos parlava un pauc de... Non, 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 non. Lo monde ne parlava pas gaire. Non. E l'Algérie, pas degun? Non, non, l'Algérie, pas. Si, a de cosins, mais bon, pas. Alèra, plan mercé per aquel testimoniatge. Volètz dire quicòm en particulièr sur Espaliu, de qué fa l'activitat d'Espaliu, la particularitat d'Espaliu? Non, vòli pas dire, perque aquí diriái de causas que son pas a la glòria d'Espaliu, donc. De qué i a que truca? Ben, i a, non, aquel fons que n'avèm parlat, aquela bibliotèca, son actualament, anam dire, empilats, estocats dins de salas a las vièlhas presons. Meritarián un local especific e una persona qualificada per se n'ocupar. Aquò pareis que se farà, benlèu, o pus tard. Donc, avèm, si, avèm benlèu un bocin d'ajuda, perque avèm fach doas exposicions al torn de, enfin, nautres avèm lançat una exposicion i a qualques annadas, i a 3 ans, al torn de Vaylet, per tornar parlar de Vaylet. E ara n'i a una qu'es dubèrta dempuèi un parelh de meses e que dura jusqu'a l'an que ven. Donc, las colleccions extraeuropencas de Vaylet. E donc, amb las responsablas o los responsables dels musèus se son renduts compte, aquel monde, de l'importància de l'òbra de Vaylet e nos ajudan a butar la comunautat de comunas auriá actat aquela bibliotèca, mais... Aquò se farà après l'operacion País, veiretz aquò. Benlèu. Bon. Voilà, aquí. Mais avètz de monde que son montats a París, mais aquò es pas... Non, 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 mais Segalàs, si, i aviá qualques Segalins que montavan a París, mais pas gaire, pas gaire. Ara anem far lo jòc del sovenir, la gròssa bestisassa qu'avètz facha. Ieu ai jamai fach cap de bestisassa. Lo monde que me coneisson sabon que soi pas capable de far cap de bestisas. Pas brica? Non, de bestisòtas, mais res de, pas de gròssa. E alèra una bestisòta? Oh, quand èri clergue, que beviam lo vin blanc, bon, tot lo monde lo fasiá. Coma tot lo monde lo fasiá, donc èra pas de bestisa. E un gost, una odor que vos demòra dins lo cap de quicòm? Ah, lo gost, es la foissa que fasiá la memè al moment dels rampants. E sul Segalar? E sul Segalar, un còp per an. Perque quand èri pichon, donc, aviam encara lo forn e fasiam lo pan. E a la fornada dels rampants, i aviá tanben la foissa que cosiá al forn. Aquò. Aquela foissa que l'ai tornada trapar, Mossur Espaliu, es pas la mèma, mais pas luènh. E lo vent de la libertat, quora l'avètz agut? Lo sentiment. Oh, lo vent de la libertat, l'aviá quand èri pichon, après, sièri embarrat dempuèi 11 ans fins a cors complementari, escòla normala, embarrat, donc, e après la libertat, oui, lo vent de la libertat, oh. Se'n poiriá parlar, mais qu'es aquò la libertat? Èretz a l'escòla normala de Rodés? A Rodés, non. Avètz agut lo don, coma? Non, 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 non. Parce que n'i a... Soi nascut a qualques ectomèstres de l'ostal de Bodon, mais Bodon èra pas conegut abans. Èra pas conegut dins son país. Lo rescontrèri un còp aicí dins la cort del collègi, mais pas mai. E si a l'escòla normala faguèrem pas d'occitan, mais pendent los corses de francés, Combet nos legissiá de còp en còp de tèxtes o de poèmas en occitan.